Wayqe panaykuna, llapallan uyariqniykuna kay Perú suyupi hinallataq huk suyukunapipas. Chaymantapas napaykamukichis sayk'achus kay p'unchaykunapi comentarioq chawpinta animarimuwankiku, kallpacharimuwankiku, felicitamuwankiku. Personaykichispaq panaykuna, wawqiykuna, hatun napaykuyniyta chayarichimuykichis, maypichus kay p'unchay uyarikuwashankikunaya. Chayqa kunanqa Dios nispa palabranta qhawaysunchis, chaypaqtaqya invitamukichis Cantares, capítulo 2, versículo 14. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Santo Espíritu sutinpi. 14. Urpillay, qaqa k'ampikunapin pakakushanki. Qhatapi kaq Pakakunapin uyaykita qhawarimuway, kunkaykita uyarichiway, kunkaykiqa sonqo suwallañan, uyaykipas munaychallañan, nispa. Diosninchispaq simin wawaqpanaykuna kay p'unchaypi sumaqta rimaykuwanchis. Kay p'unchaykunapi qhawarishanchis, hermanos, Diosninchispaq palabranta. Imaynachus Señor Jesús kay pachaman hamuran wawaman tukuspa. Kay iskay kaq kutimuyninpitaq manaña wawa hinañachu. Aswanpas huk wayna hina ichaqa atiyniyuq wayqpanaykuna kay pachaman phuyu pataman kutimunqa. Segunda venida del Señor chaypi. Ankiymantaya kay Cantares qelqa, hermanos, kunan p'unchay rimaykuwanchis. Imaynachus Jerusalén llaqtapi sipaskunaq munakuynin karan, hinallataq Jesucristoq munakuyninpas imaynan kashan kunan p'unchaypaq wawqpanaykuna. Entendenchismi Jesucristoq munakuyninqa sinchi hatunpuni, hermanos. Imaynan noqanchis panay wawqiy uyariqniy noqapas wayna kayta llapanchis yachanchis, joven kayta. Joven kaypiqa wawqiykuna panaykuna mamitanchismantapas, papanchismantapas, hermanonchiskunamantapas llapamantan huk qhari kaspaqa novianchista masta munakunchis. Pana kaspataq novioykichista munakunkichis sipas kaypiqa mamitaykimantapas hermanoykimantapas aswan masta munakunki. Anchiytan qhawarichiwanchis nuqaq munakuyniyqa wawaykuna, amigoykuna, huk sipasta hinan nuqa qhawarikichis. Kay Cantares qelqapi, hermanos, niwashanchis. Imaynatan Dios munakuwanchis chaymantayá kaypi nishanrik. Urpillay, qaqa k'ampikunapin pakakushanki. Uyay qhatapi kaq pakakunapin uyaykita qhawarimuway. Kunkaykita uyarichiway. Kunkaykiqa sunqu suwallañan, uyaykipas munayllañan, nispa. Hermanos, Jesucriston huk wayna hina, huk sipasta imaynan wayna munakun, chay hinatan, hermanos, munakun noqata personaykita Señor Jesús munakuwanchis. Imaynan kay pacha kawsayllanchispipas huk wayna huk sipas novion kan warmiña qhariña kaqtinpas. Por A o B imaynapipas hukwan pantarakapun, mana tiyapunchu chayqa. Hasta chay sipasqa novionmanta hasta wañuchikunmi venenota tomaspa imaymanata hasta siq'ukuykunaman chayan. Anchiy hinata Señor Jesús personaykita noqata munakuwanchis. Kay qelqapin, hermanos, Diospa simin nin. Noqaqa hamushani urqunta q'asanta p'itaspa, taruka hina, luychu hina, ventananmantan qhawamushayki, punkumantan qhawamushayki, qantaqmi qaqa k'ampikunaman pakakushawanki. Hamanq'ay t'ikata apariykuq hinan munakusqallay, urpichallay, hamushaykiñan, ñachu alistakushankiña, Señor Jesús wawqey panay, munakusunki, noqatapas munakuwan, hermanos. Willawashanchisñan imaynan kay tiempokuna pasashan, kay Perú suyuntinta, hinantin munduntinta wawqpanaykuna, kay coronavirus mancharichishan wawqpanaykuna. Noqanchispaqqa manan manchakunanchispaqchu, aswanpas astawan Diosninchisman achuykunanchispaq, ch'uyanchakunanchispaqmi kayqa wawqpanaykuna, manan chay coronavirusllachu wawqpanaykuna. Kay avispa asesina, hermanos, llimp'arimushallantaq. Diospa palabranmi hunt'akun, kutimunay cercataqa, chay niqpin haqay niqpin pacha chhafchiriykuna kanqa. Guerrakunamantan uyarinkichis, unquykunapas mana riqsisqan kanqa, plaga animalkunapas ikhurimunqa. Chaywanmi Señor Jesús kay Cantares qillqapi nisqanman hina, munaychallay, uyaykita kutirimuway, urpillay, kunkaykiqa munaychan uyarichiway nispa. Imaninantan nin waqpanaykuna, kunan p'unchaymi kay kunkaywan, kunkakiwan Diospaq takinanchis. Imaynan pacha paqarimuyta urpikunapas, palaq animalkunapas sumaqta ch'ayñayunku. Cuentata qukunkichu wawqiy panay, paykunaqa Diostan alabanku. Chay hina kunan p'unchay papanchista urpi hina Diosta yupaychasun wawqpanaykuna. Chayqa gracias wawqiykuna panaykuna kay pisillapia Diosninchispaq palabranta compartirimuykichis, personaykipas noqapas kallpachakusunchis wawqiykuna. Llapallan entero nacionkunapi kay Perú suyupipas uyariqniykunapaq, gracias hermanos, tupakunanchis kamaña llapallan quechua rimaq runamasiykunawan.